Ego mutama, ubu naho twagomba utuyagire kandi ku ntwaro z'abami. Hari umwami w'Uburundi wewe wigeze kubona? Waramubonye? Uyuhe? Umwami Mwambutsa yari afise n'umuhungu yitwa Ndizeye. Waramubonye? Yarashitse ngaha mu Rutana? Yarahaje. Yego. Uti rero aho yaca, inzira yose yacako aha mu Rutana baratera cane cane ibitoke hirya no hino ku nzira haza guca. Ibitoke nivyo batera cane, bagashiramwo n'ibitongati bike bike. Hanyuma rero ashitse, abantu bagafukama bagaca bakoma amashi. Yego, uwo niwo mugenzo wari hambere, umwami ashitse abantu baca bafukama bagaca bakoma amashi agaca arengana. Urakoze. Uwo mugenzo rero wo gutera ibitoke tubona ubu, wewe warutse uwubona bawukora ku bami. Urakoze cane. Yego, urumva yuko uriko uratwigisha cane ku mico y'aho hambere, tubona n'ubu ikiza irabandanya.